OK，到2016年 Mathematics Paper 2嘅第8題，咁咧我就見到我哋就見到有個 quadratic equation 啦。咁佢就話 equal roots 啦，咁我哋 recall 翻啊 equal roots 即係你可以諗到咩？咪 delta 咯，OK？delta 等於零細過零定大過零啊？OK，咁 delta 細過零嗰陣時候就係 no real roots 啦，即係嗰條 equation no real roots 啦。delta 等於零嗰陣時候咪就係 equal roots 咯。OK，咁delta 大過零咧？OK，咪 two real more than two real roots 咯。OK，好啦，咁我哋咁樣嘅話咧，我哋其實係可以係 more than distinctive real roots 啊。OK，more than or equal to two real roots。OK，咁即係 equal roots 啦。咁我哋 set up 個 delta 啦。delta 即係等於 b 次減 4ac 啦。咁即係等於幾多咧？嗱 ，b 係呢個啦 ，c 係呢個啦 ，a 係呢個啦 ，a 係唔係零喎，係1嘅喎。OK，b 所以係 k 二次減4乘1乘8，k 加36等於0。咁你又見到一條好可愛嘅俾我撳下機先，4乘36負144嘅 quadratic equation 啊。OK，咁你就計到k 減36，OK，同埋 k 加4啊，咁所以 k 就等於36啦，or k 等於負4啦，咁答案就呼之欲出啦。Option C。